bisa boso tur danki, Dishandrik. Abo, danki Dishandrik pa na mi challenge ki. Mi ta hopi contento cu nos a logr'é, manera cu nos a bisa seis ora 58 cu 59 seconde. Den shete ora. Y cu un caida di un stuurfout cu mi a haci, nos a cay perde 5 minuut, pero Dishandrik t'ey, el a bisa mi algo. Esaki ta bida, bo ta kai i bo ta lanta bek. I e gai ki ta su palabranan ta motivá nos ku nos por sigui asina, sigui asina. I mi ke bisa, mi ke bisa boso, ey, danki pa kontribuí ku Dishondre pasobra su terapia ta bai kuminsá, sigur ku si. Promé ku mi pasa pa Dishondre, kiko ta next, Brainer, pasobra bosnan no ta para ketu. Ronde van Aruba. Ronde van Aruba! Pero mi ta bisa nan hopi danki pa ora mi a trece plan dilanti, Sherry Abdul a tuma cu dos man. E di ami ta bay buta mi tempo libre pa abo cu Dishondrick por haya koki pa y no ta dos a bin, cuatro a bin. Ke men hopi danki KPA cu a cumpli cu nos cu Dishondrick su soño. E sintimento no ta feliz. Nada otro feliz y contento. Aunke como nos a dal abou pero show must go on ah. Exactly, the show must go on! Nos tur a kere den e proyecto aki from day one. Ami a haya e gran honor, mi por bisa cu ta un gran honor di ta hopi padilanti treciendo hopi informacion pa comunidad, pero en realidad e ta un team cu nos tin nos tras, e ta un famia y pa nos e ta un orguyo y e ta nos ta sinti nos hopi contento di por ta ta parti di esaki. Y nos kier bisa biaha mas, Brian y Dishondra cu un tremendo trabou, nos ta desea nan hopi exito y nos ta bay sigui padilanti pasobra esaki ta just e cuminsamento.